Хийла цхьа къамел отту, Ӏалам саг Ӏа а хай, Ӏалам саг ву яхаш волу саг, фактически. Ва нах! Пайхамарашкара орца ма деха, малайкашкара орца ма деха, Делан лаьшкара орца ма деха, Делах новкъост тухур ду шуна, ма де аса ширк, дӀаала Ӏалам нах олу. Хьай Дала дукха вахаве хьо, орца дехар, гӀо дехар яхаре, Делах новкъост тухур яхар-м ши хӀума ма дий. Ва нах, орцах довсун яхха. Царна дӀахазе, ца хазе, иза даккхас. ВогӀий вогӀург ву хьуна, ца вогӀий вогӀург вац. Дала дӀа а хаста, хьавайти вогӀург ву, ца хасти вогӀург вац, саги кара хӀума дац, малайки кара хӀума дац. Ну, фу аьннад вайга пайхамаро, иза деза-кх вай. ХӀума чу Дала дин кхайкхаде вайтар. Со вац Дала дин кхайкхаде вайтар. Фу йоху цо пайхамаро? Къематде дузучу хана йоху, берриг нах хьайри а хинна, маьхьшаре латточу хана, Адамагара орца дехар ду, тӀаккха Мусайгара орца дехар ду, тӀаккха ИбрахӀимагара орца дехар ду, Ӏийсайгара орца дехар ду, сугара гӀо де бохург бу, со вагу орцах, эггара хьалха хьана? ДоккхагӀа долчу шафаӀатан да, АллахӀо пурам даллехь, шафаӀат де йиш йолу Делан элча мара вац. Вукхара йоху Дала, хӀа, Дала пурам данчо мара дер дац ош, цкъа пурам дийха мара дер дац ош. Пурам ца а дийхий, шафаӀат де йиш йолу Делан элча мара вац. Бусалба нах, Ӏакъидат олу вай цох, бусалба саго дӀадахьа дезаш долу, дог тешаш долу, Ӏилма Ӏадеш Ӏалам нах, цу чу яздеш латта иза дакъа хьан дог теша дезаш долуш. Дог теша дезаш долу дакъа дий, шафаӀат долуш ду хьуна къематдийнахь аьлла. Хьажал, аз хьан нах, цунна ладугӀуш багӀаш кегийчу наха яхха аз. Цунна ладугӀуш багӀаш кегийчу наха яхха аз. МаллагӀа Ӏалам саг иза вале, дуккха баьппаш тахана вайцига арахьа, дехьа-сехьа, 1400 шарахь хьадогӀуш долу диъ мазхӀаб баьхаш, ахьлу сунна вал жамаӀа яхаш долуш да нах хьабахьаш бо никъ бий? АшӀариятажи, матуридиятажи, тӀахьавиятажи, фукъахӀаажи, мухьаддисинаш, усулинаш олу цара, иза Ӏалам наха яхха аз. Иза ду иза ахьлу сунна тоба яхар, пайхамар тоба яхар. Цу тобано къобалдер иза ду. Но амма бакъду, гаьнара сагага, ванара сагага, пайхамаргара орца дехар иза дӀа къайлаваьнначул тӀаьхьа хьарам ду, хьанал ду аьлла Ӏалам нах башха баьннаб, цунна мукӀарло ду вай. Цхьаболчу Ӏаламнаха йоху, хьарам ду иза йоху. Ма кхайкха йоху, орцах ма кхайкха йоху. Ма деха йоху. Малайкигара ма деха йоху, пайхамаргара ма деха йоху. Хьарам ду, къа даьтта аша. Къа даьтта Ӏа мара йоху цо. Керстал даьтта Ӏа, Далла новкъост деха Ӏа муш йоху цо. Хьажал Ӏа мел чӀогӀа кхерам отту бу наха. Хьажал Дала ца яхар аьлара хьуна Ӏа, пайхамаро ца яхар аьлара хьуна Ӏа, Ӏаламнаха ца яхар аьлара хьуна Ӏа, Къуръано ца яхар аьлара хьуна Ӏа. Харцахьа тӀедехьара Ӏа Делан маьӀна, харцахьа кхайкхадира Ӏа дин. А хьо жуьгташна тара хуьлий тӀаккха? Жуьгтийн моллаш леладер иза ма дий? Шаьш дезар нахага дӀа а олуш, ца дезар къайлакхухьуш. Ай, хьан дале Дала яхар де дан вай аьлча, тхой даьш леладер ду а олуш цара йоху Дала. Тхой программа дан дӀадовла дац, тхо олуш цара яхар ду хьуна. Тхой даьш леладер ду а яхар. Вай программих Къуръан. Вай программих пайхамар суннат. Вай программих пайхамар асхьабаш хьахьекханикх, царна тӀаьхьа богӀуш боккхуш овлияаш, Ӏаламнах хьабеникх. Иза-кх вай программа. Цу тӀера вайна а довла дац. Цо Ӏеха ма ле яхас. ХӀана аьлча, йихе а волуш дийнаш сагагара орца дехаре, кхайкхаре керстал хуьлура хьуна, ванна а волуш гаьнаш сагага кхайкхаре керстал даларе. Хьал цхьа дош ду хьуна. Ухун Ӏибадат де йиш яц хьуна. Цо йоху Къуръан чохь Дала аьнна доьху: «Ва ла тадӀу маӀа Аллахи ахьадан», аьнна доьху цо. Аллах воцчу кхаьчна Ӏибадат ма делахь. ХӀара муфассир узма йоху, Дела цхьаъ мара вац хьуна. Малу Дела шиъ ву яхар цхьаъ вац. ШолгӀа, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Ӏибадат Аллаха мара ма делахь, гӀо цуьнгара мара дац хьуна. Йихера дийна сагага гӀо ма дехалахь йоху цо. Карахьан дац хьуна цунна. Бахьана мара дац хьуна саг. Болх Аллаха мара ма баллахь тӀе. Фу яхарг ду болх тӀебалар яхар? Зие, пайде, хьаде карадар Аллах мара вац. Дела возлур, цӀаро шен вог ву яхий Ӏа, Аллах тӀера болх дӀабаьккхаб Ӏа, керста саг ву хьо. ЦӀаро вог вац хьо. ЦӀарга хьо вогвайтар Дела ву, но Ӏадатага Дала хьаоттаьй и цӀе, амма бакъда хийле цхьа саг дӀачуваьлла цӀара юкъара хьаара вал вог ца веш. ХӀун олу цох? МуӀжизат те, карамат те олу цох. Пайхамара цӀарах муӀжизат хуьлу ас, Делан веле цӀарах карамат хуьлу ас. Халиши, халиши, ханди, ханад, бӀаьргдайни, бӀаьргдайнат. ХӀан, хьайо хьога Дала. Иза яхар ду ас. Цу хьамах Ӏеха ма лелаш. ТӀаккха йоху Дала, ас суг вута йоху. Харц дин лиладар суг сайг вута йоху. Харц хьехам бер суг вута йоху. Керст вар суг вута. Цунна догӀарна аса айса дедда. Цунна догӀарна аса айса дедда. Ас суг сайг вута яхаш деши маьӀна ош амр нахьи ма делаш, ош шай деза лорам белаш яхар дац ас. Ас хьайна хӀун до хьалахь, кхоана догӀуш къематдийнча йоху цунна Дала. Ас хьайна хӀун до хьалахь. Дала лар долу ду.